Babueklah untuak dunia saolah-olah ka iduik salamo-lamonyo. Dan kanalah, babueklah untuak akhirat saolah-olah isuak ka mati. Itu ajo kaji awak. Dek kito kan dek raso ka iduik jo salamo-lamonyo. Ya. Dak sadar kito cadiak ka batuka, bagak ka basalin, tua ka balega, gadang ka baganti. Sangko ati awak, awak tapacik di ulu, urang tapacik di mato, tu urang ka bak kato awak dikincang kenongkan urang. Oh, mantang-mantang lah datuak awak kato urang, atu kalau lah jo carano awak diduduakan urang, atu lah ka bak kato awak urang. Ko dah amak jo ambo. Ako izin ambo tagak dah, Bang. Lah payah etek ambo lah itu ajo macam dia. Lah nampak tek? Karena ino parpak parwali. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum bapak dan kaum ibu, hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, hambo-hambo Allah yang berbahagia. Kembali kita ulang baliak bersyukur dengan lafaz Alhamdulillah. Awak basuo malam kini dalam rangka thalabul ilmi. Kato Nabi, "Man kharaja thalabul ilmi fahuwa jihad fi sabilillah." Siapo nan kalua dari rumahnyo untuak pai manuntuik ilmu, mako urang tu adolah urang nan sadang berjihad. Apolai pulang ko, tibo di simpang tu, tu out ajo awak, mati jihad awak. Tapi mudah-mudahan nak iduik jo kito, ndak kito ka puaso sudah itu. Salawat beriring salam untuk Nabi kito, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kato-kato penghormatan, ambo patompangkan sajo kapado pambicara tadahulu. Idak ka tagatokkan pinang, sadah kaduo paliknyo, idak ka tatok ka tabilang, hanyo sambah sajo manjalani tiok-tiok liriknyo. Karupuak di ateh pagu, buli-buli dalam kaco, dek ayam bakukuak ambo lai ragu, kunun lah di muko tuanku jo di muko datuak ka bakato-kato. Yo, maaf ajo, Mak. Nyo tu, yo. Nyo nan rumik ko silek muko pandeka, Mak. Ko pandeka-pandeka sadonyo, ambo langkah-langkah siko. Beko ambo sumbang lah ka ambo, sapo dek angku ko. Nan kaji malam kapatang pakaro ati dek angku. Kebetulan nan Isra Mi'raj tu Nabi awak sabalum batamu jo Tuhan, iyo ati juo dulu. Baturiah dado Nabi, babadah Nabi awak. Hikmah kito ambiak mungkin ko kalimat majazinyo, tapi hikmah kito ambiak dipunta tali ka lantak, dibawa ka diri awak. Nabi sabalum basuo jo Tuhan babadah dado e. Anu bakal ado babadah, babarasiahan ati. Ala fil jasadi mudghah. Adolah di dalam tubuah manusia sagumpal daging, iza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Apabilo salamaik sangenek tu, salamaik sadolah. Iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Ala wa hiya qalbun. Apabilo sasek, binaso nan saketek tu, binaso sadolah. Kanalah inyo adolah hati. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Hati. Kato angku patang, dalam ati, dalam dado, tiok-tiok urang punyo dado, tiok dado punyo dagiang, tiok dagiang ado kalbun, ado ati, tiok kalbun ado fuad, tiok fuad ado sir, tiok sir ado ana. Aku, cek Tuhan. Ba ka bagandiang Tuhan ka masuak hidayah Allah ka awak, kok iko nan bakarek kumua malato. Baju kumua dapek disasak, tapi ati jo apo ka disasak? Ha, ko PR kito. PR kito, Nabi dibadah, kito Nabi dicuci, Habibullah, kekasih Allah, utusan Allah, lai babasuah. Kunun awak sia udualah. Lai babasuah ati Nabi. Sudah dibasuah, dituang aia ka dalam tu. Dibasuah, lah barasiah, dimasuakan nan elok-elok ka dalam tu. Tibo di kito, bilo kito mambasuah. Itu hikmah. Jo apo dibasuah? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Adolah zikir, mangingat Allah. Baa mangingek Allah, ya? Nanti lu ngingek Allah, ingek awak iduik ka mati lah, jadi lu. Iduik ado baso awak ka mati lah tu. Beko mangana Allah, pasiak lo dek ko, gilo lo dek ko. Mancari Tuhan Allah lo, nampak lo Tuhan Allah sakadar tunggu laso. Kan ado urang mangecek pado itu. Oh, dalam sian, oh, atau pun nampak aja, nampak Tuhan Allah sakadar tunggu laso. Oh, dah iyo kalau itu. Aji aja lah lu, kana iduik ka mati. Elok-elok awak dek mah. Santano ambo mati, suak, a nan ka ambo tingga. Santano ambo ka mati, a nan ka ambo bao. Duo tu aja dah takana dah awak, a nan ka tingga, a nan ka dibawa. Hebat awak dek. Itu aja kaji, dah panjang-panjang kaji. I'mali dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan wa i'mali akhirataka ka'annaka tamutu ghadan. Babueklah untuak dunia saolah-olah ka iduik salamo-lamonyo. Dan kanalah, babueklah untuak akhirat saolah-olah isuak ka mati. Itu aja kaji awak. Dek kito kan dek raso ka iduik jo salamo-lamonyo. Ya. Dak sadar kito cadiak ka batuka, bagak ka basalin, tua ka balega, gadang ka baganti. Sangko ati awak, awak tapacik di ulu, urang tapacik di mato, tu urang ka bak kato awak dikincang kenongkan urang. Oh, mantang-mantang lah datuak awak kato urang, atu kalau lah jo carano awak diduduakan urang, atu ka bak kato awak urang. Ko dah amak jambon. Ako izin ambo tagak dah, Bang. Lah payah tek ambo lah itu ajo macam dia. Lah nampak tek? Karena elok parpali. Cawa tagak, jadi kalau tagak, ambo tu panek, ambo capek, beko tu sudah. Lah capek, coki dah tu, lah, kan. Pakaro ati Nabi disucikan, dibasuah Nabi awak. Kama awak ka mambasuah ati awak, di rumah alun tibo lai doh, Buya. Di rumah sulik, di rumah tanamo galau berbi. Cok itu. Ka mano tando padi lah masak, nyo makin mandakek ka batang e, makin acok ka surau. Ko namo nyinyia lo. Pangurus, sudahlah dipakato-katoan. Ah, tanggal tu, tanggal tu, tanggal tu, tanggal tu. Alah, ka mulai acara, baimbau dulu jo mikro. Deh, dak tibo ajo lah sorang. Alah, basinyinyia, basinyinyia lo, oh, Mak Datuak maimbau. Jadi, mamak ambo lah ibo, ambo mancaliak. Tumbuak tanak kayu aia kapiang. Nan salaweh awak protokol awak juo. Indak, ko lah ado lah. Tu ko dah ambo larang tadi geser kasua mungkin liau lah tadi. Den, den, mo ko dapek lah mamak takai ko ambo jujuang. Ha. Ndak ado mamak takai tu, takai ko di sinan, Pak. Nah, tu lah, ciek. Nah, kok ado ciek lai, tembak. Ambo lestarikan ni ko, ha. Ha, jadi kaji kito yo, kok kumuah tasasak dek ambo, babu tajantiak dek ambo, kan lai dak masalah, yo, Mak? Iyo, iyo jo kaji, ha, dak jengko bajantiak doh. Kok kumuah basasak babu bajantiak, bukan dek jajok, bukan dek banci, tapi dek sayang. Sesama muslimin kito saling mengingatkan. Itunyo, kok kaji labiah bakaji urang siko, sonsang pasang ubek kini ko. Tabaliak ka anak ubek kini mah. Manjua tambo ambo ka pangulu kini, manjua pinjaik ambo ka Cino kini. Kok talunjuak kayu bakubak, kok tadorong gadai ka Cino, kumpai kok balandan ilia, cikarau kok balandan mudiak, ampun jo maaf, anu nyo banyak, nyo tak maaf, nyo maaf, kosong. Nabi awak dicuci, maknanyo awak, "Qad aflaha man tazakka," baruntunglah orang yang mensucikan diri. Baruntung urang nan mansucikan diri. "Innallaha yuhibbut tawwabin." Allah mencintai orang yang tobat. Urang tobat arti urang badoso. Di sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa, sebaik-baik orang berdosa yang mau tobat. kepada tuannya. Ding, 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 ding. Dan aku dak nyagi lo selawek tidur-tidur tu. Meraso, "Moleh ramai aku mangaji tu, dak ado ramai ni lah." Malah. Nan Tuhan sayang ka urang badoso. Tu kaji kito di masajik Pintu Rayo, kata. Dak urang suci doh. Apolagi maraso diri awak nan suci. Oh, lah babuya urang ka awak. Lah tandiak manurun lah kupiah, dak ado lagi kan. Ciliang. Ah, sorban lah tapasang. Ko pakaian. Manusia bisa kita tipu, tapi ati taraju dipaliang angin, mato dipaliang setan, nan ati dipaliang Tuhan. Kito jo Allah. Subhanallah, Masya Allah. Iyo banyak di muncuang. Ni bid'ah, alun tantu wak tu lah. Tu casing baru tu. Ancak bana lah HP awak, paket tak ado, ka gun balik pada telepon eh. Kan ado arti lah. Ndak paralu lah, siak lah malin, lah buya. Itulah kawan nan ka mukak pintu surugo, wak nan ka mambontang lapiak suok di surugo, lu tahu lai. Lah itam kaniang tu lah, wak lah jawab, "Idak, lu lai." Nan isinyo ati, kuncinyo ko. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Bisuak di akhirat dak ka baguno doh harato nan kito bangga-bangga kini, anak keturunan, pangkek jabatan nan kito anggap kini hebat, tatapi nanti nan ka baguno cieknyo urang nan manghadap kapado Allah dengan hati yang bersih, nan salim, nan salamat. Ado carito ciek. Buya gadang saisuak banamo Abu Yazid Al-Bustami. Ruponyo tiok-tiok zaman tu ado katua buya. Ado Junaid Al-Baghdadi, sakalian ahli tasawuf, alio katua di zaman inyo tu. Sakalian ahli tasawuf di zaman itu, Abu Yazid Al-Bustami, itu namo buya tu. Iyo, ado aturan tu, Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami pado suatu kali bajalan di sabuah jalan. Katokanlah baliau dari arah Kuncia ka pai ka Simpang Ampek. Dari arah Simpang Ampek, ado anjiang. Ha, anjiang dari arah Simpang Ampek, ka basalisiah jo buya tadi. Ruponyo mak nan anjiang ko memang anjiang jak dulu kiro. Iyo anjiang jo kiro. Iyo anjiang jo. Ha. Lah jaleh tu buya gadang tampek ka basalisiah tu, ha, ka basalisiah bajalan. Nyo tangah mailak-ilaknyo asie jo tu, ha. Kok tibo di awak basalisiah oto pejabat, oto korider lah babunyi, au, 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 nyo tu ka tapi oto urang. Tu tando pejabat nan lalu, anyo agiah tando. Iko lah jaleh buya gadang, tiok rumah nan nyo lalu, buya, buya, kaitu caro. Anan anjiang, anjiang yo, anjiang kiro. Dak ado nak mailak inyo doh. Ha, lah nak tatumbuak jo buya tadi, ampia tatumbuak, nyo buya se lah nan sadar diri, nyo mailak, nyo angkek jubah sangenek. Ko kan najis, bah. Buko kanai ko. Salangkah sudah basalisiah, anjiang tibo siko, nan buya tibo siko. Nyo mancaliak buya kan. Ko dak ka anjiang siko mah. Itu ka ma lo kan boleh lempar kan caliak. Ha, ka ma anjiang pun mama lo iko. Mancaliak lah buya ka balakang, ruponyo nan anjiang tadi mancaliak lo ka buya. Batamu pandang lah wee. Batamu pandang, di sinan Allah agiah mau'izoh ka dado buya. Diagiah palajaran, seolah-olah Buya Yazid Al-Bustami bisa mangecek jo anjiang tadi. Ah, kato anjiang, "Buya, memang ambo akui ambo najis, Buya. Tapi badan ambo lai dak sadang basah-basah doh. Kok basah anjiang tu nyo kalatian beko. Lai kariang bulu ambo nyo, Buya, dak ka kanai Buya deh doh. Baa ko basisengkek bana baitu, ah. Sengkek tu ngarati kan? Baa ko basisengkek bana, Buya. Lai kariang badan ambo. Dan kok kanai bana, Buya, dek najis ambo, Buya. Buya ambiak aia tujuah kali Buya basuah, sakali jo tanah, abih suci baliak, Buya. Tapi najis di dado Buya, nan maraso awak barasiah, awak hebat, itu tujuah samudra lauik dak ka barasiah-barasiah najis tu. Kato anjiang. Walaupun Buya kito carito kok bao-bao ka diri awak kini, ya. Kalian paham carito dah? Nan paham, paham juo, nan indak, indak juo. Nan maraso Buya maraso suci kini tu, tujuah samudra aia lauik, dak ka suci doh, Buya. Kok kanai nah dek najis ambo tujuah kali, tujuah dayuang Buya basuah tu, agiah tanah ciek, suci mah. Kami ko mukallaf Allah. Kami ko dijadikan dek Allah. Kami, walaupun kami dijadikan dek Allah sabagai najis, kan najisnyo tu, diciptakan Allah, tapi kami tak pernah mangaluh, kami tak pernah manuntuik ka Tuhan doh. Kan bisa sajo inyo mandoa anjiang ko nyo. Nyo cak jo baso anjiang ko lah. Ya Allah, urang bajadikan rancak, kambiang bajadikan bahan korban untuak urang di bulan korban, inyo nyo cari dek urang. Kami najis dipungkangi urang, apo salahnyo tuntuik? Kami tak pernah kami manuntuik. Kami tarimo jo lapang dado, banso anjiang tak pernah demo doh, Buya. Tak pernah anjiang demo doh. Basangketo manusia samo manusia, kami dak sato-sato, kami tabao juo. Samo jo anjiang, kan, ya? Kami tarimo jo lapang dado. Dak pernah kami manuntuik, kami dak pernah demo doh. Kami yakin kami dijadikan Allah. Dan kami tak pernah doh, Buya, maraso putuih aso dengan rahmat Allah. Kami dak pernah doh. Kami yakin, banso anjiang, kami yakin baso tiap-tiap nan banyawa nan malato di ateh bumi Allah ko, lah dijamin razaki dek Allah. Kami yakin jo itu. Dak samo jo manusia doh. Sarakah, lobo, tamak untuak tahun katibo, untuak tujuah katurunan, bapikia, batumpuak arato. Nan kami yakin kami dengan kahidupan, razaki Allah nan maatur, tulang gaciak dak pernah kami bao bekal bajalan dari. Dah betul? Ako labiah awak dari anjiang atau kurang gini? Lah suruah-suruah juo lah ambo bacaramah. Ambo kukuah, ambo kukuah. Nah, ka datang kok tapantu, tapantu. Dak usah lah, urang tajam nan kapatang jadi urang. Nyo gasak ajo awak je. Saha gitu. Iyo, saha gitu aja. Ambo dak pernah putuih aso doh, Buya, je. Tambah manangih lah Buya Gadang Abu Yazid Al-Bustami, alah lai tu nyiang. Lah tatangkuik ambo jadi gugu jo pungguang lai, alah. Alah salah ambo. Dak ado urang di dunia ko nan barani maajari ambo doh. Wah, Buya Gadang ketua Buya mah. Tapi dek engkau yo takasiak bulan tahambun jantan surang engkau. Dak talok dah ambo lai, agiah ambo maaf nyiang. Agiah ambo maaf. Jadi, maaf tarimo. Tando maaf engkau tarimo, bakawan kito jak kini, kato Buya tadi. Ka mano ambo pai, kito sajalan lai. Bamandan kito, kecek baliau. Kecek anjiang, jan lai, Buya. Awak Buya Gadang, kato urang. Sempat kito bajalan baduo, dak mungkin matoari ka bagandiang jo suluah doh. Ino Buya beko. Awak Buya. Anjiang nan babau. Nah, laki Buya anjiang beko. Kan? Kan iyo tu. Jadi, baa lai anjiang kok bakawan kito dak mungkin, iyo dak lo mungkin doh, dak lo lah. Tapi baa caro ambo manabuih kasalahan ambo dek masih sengkek jubah tadi? Ciek jo pintak ambo, Buya. Sasamo mukhaluk Allah, makhluk Allah, tolong Buya hormati dan sayangi. Lagi tu, sayangi nan di bumi, Buya, mako nan di langik ka sayang. Atu pituah anjiang den dia. Ka Buya Gadang bapituah. Dak urang sumbarang urang nan nyo pituah, Buya Gadang. Katua ulama tasawuf di zaman itu baliau. Jadi sudah basobok jo anjiang tadi, lah pamitan, ya, tentu jadi salam balo dah lah. Oke, bro, kita bisa dulu. Entah itu, entah kan tak tahu ada. Lah bajalan lah Buya ko. Lai nampak di rumah urang tagantuang sangkak buruang, nyo palapeh-lapeh dek Buya tadi. Ko maniayo, ko macam. Eh, baa ko lapen buruang kami, Buya, maha babali tu mah, rancak bunyi kicau e, bak rancak nyanyian e tu mah, Buya. Kato kalian inyo nan banyanyi, antah inyo manuluang nak lapeh kini tu. Dek Buya gadang nan malapeh tu, dak ado urang talok heran. Apo lapeh-lapeh dek Buya? Lai makhluk Allah nan taniayo nyo palapeh-lapeh. Jadi dek ibu, tibo di ibu-ibu. Kok ado lo apak manago-nago di rumah, lapeh-lapeh. Tu baa kami nak mamaliaro tu, Buya? Aco kito inok, kito man. Ko ciek tu kamu kalu Allah baru kaji. Beko lah ka manusia banyak, beko ka manusia ado lo kaji beko. Akhirnyo ka makhluk Allah, sesama makhluk Allah. Cubo kito pikia, inyo diagiah dek Allah sayok. Arti sayok tu tabang. Nyo diagiah sirip, ikan kan sirip tu, lah maliek. Bagiah kaki bajalan, sayok tabang, kan itu hukum sunatullah itu, ah. Nak bebas inyo tu. Adek kito, kito kungkuang baraso e. Weh, kan kami agiah makan, Buya. Kami bali mpur. Dak ado sejarah, ko bapaso yo dek pado mati dak makan, nyo makan mpur tu. Nyo ulek makanannyo. Buah kayu. Aco ino-ino dek kito, lai dak ka naiak timbangan kito bisuak di Yaumil Mizan, dek maniayo mukalu Allah ko. Kan kami mandian, Buya. Batembak lah. Ha, ko renungan dek kito. Alun ka manusia sasama kito lai dah. Kok iyo ka fa'fu wasfahu kito, ko langsuang kaji kaduo, Pak. Ko kecek lo di nan lanyah sajo tingga dek Buya, ko langsuang kaduo, Pak. Kito ka masuak bulan puaso, mambarasiah-barasiahan sangkuik pauik, sawua sumaua. Sesama makhluk Allah baru. Iko dek kito, kan ado nan hobi banjiang, ado nan dak hobi banjiang. Dak elok lalu anjiang, lai di laman, di jalan gadang inyo lalunyo. Nu barimbek bapungkang. Lai dak ka nyo pijak teras keramik rumah awak doh. Tuhan mangecek, "Sabbaha lillahi ma fis samawati." Bumi jo langik ko bertasbih kiro ka Tuhan, jo bumi langik basarato isi, kayu mungkin bertasbih, batu mungkin bertasbih. Ambo tak kalo di Makkah dulu ado urang mangecek, "Buya, ado hadis e, Buya," cek. "Apo tu, Pak?" Urang nan lah salasai mamasang niat ihram, kok nan haji, "Labbaika Allahumma hajjan." Ha, kan tu, nyo pasang kain ihram. "Labbaika Allahumma hajjan." Wa umroh, "Labbaika Allahumma umrotan." Kalau urang lah mamasang kain ihram, lah mamasang niat untuak berhaji atau umroh, sepanjang perjalanannyo dari Bir Ali di Madinah sampai ka Makkah, itu batu, kayu, pasia nan nyo lalui, berdoa memintakan ampun untuak urang nan lalu ko. Aduh, hadis sakiro. Cuma lafaznya dapek dah, Buya di situ bacito. Ya Allah, ampunilah sakalian doso urang nan lalu, urang nan mambaco talbiyah ko, eh. Tu kiro, eh. Berarti pandai, eh. Makalu Allah ko bia batu. Cuma dak kito baso, eh, nan dak dapek. Baso binatang kan ado nabi nan pandai dah. Nabi Sulaiman pandai mangecek binatang, mangarati baso binatang. Cuma kito nan dak tahu. Batu pun bertasbih kiro, eh. Dek kito, mungkin iko banyak kito nan manyangkuik bisuak di akhirat dah. Ado carito, eh, seorang pelacur, maaf, urang dak elok-elok, PSK. Doso jo tiok hari, maksiat, dak pernah baibadah. Tetapi di saat inyo basobok jo anjiang, lah tajulua-julua lidah anjiang, nyo sauak aia. Diawi, ampia mati, nyo sauak jo sapatu, nyo agiah anjiang tadi aia. Dek sayang ka mukalu Allah, masuak sarugo, eh. Tapi ado ongkuseh gadang, murid banyak, jamaah banyak. Awak seh buya gadang mah, masuak balambin jo katapel ka dalam narako. Dek apo? Kuciang di rumah kanai kaki taruih dek apo? Ha, dek mukalu Allah. Ha, ko nan kito ino-ino di ma ambo ado maniayo binatang, ya. Sedangkan Islam ko kan dibawa dek Nabi rahmatan lil alamin, rahmat untuk sekalian alam. Ha, bara. Nabi melarang untuk pipis ka lubang-lubang samuik, itu dak buliah.